Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a jugar PC Building Simulator. Como ven, es un juego. Les voy a hablar un poquito del juego. Es un juego de gamer, de armar computadores y crear tu propio computador. Ya muy pronto estaremos subiendo un video sobre este juego. Esperamos que cargue. El juego se ve que es muy original. Miren, tiene las marcas AMD, Ryzen, MSI. Se ve que es muy buen juego. Y amigos, no olviden suscribirse, darle like y activar la campanita para no perderse nuestros próximos videos. Esperamos que cargue. Bueno, listo. Vamos a empezar una partida nueva. Vamos a empezar en la oficina, en el taller. Un taller simple se ve, sí, porque uno empieza de pequeño a grande. PC Building Simulator, se ve muy bien el juego. Te damos la bienvenida a PC Building Simulator. Para empezar, ve a tu PC junto a la puerta y abre el programa de Gmail del escritorio. Tienes un mensaje. Continuar. Okay. Como ven, wow, un computador, sí, un calendario. Acá tenemos nuestra mesa con los periféricos, un teclado, un mouse, un pad, sencillo, todos los cables. Acá tenemos como un armario. Dice que en el nivel 6 lo montamos. Una mesa en el nivel 8. Otra mesa que se desbloquea en el nivel 3. Ok, wow, mira. Televisor, un extintor. Wow, me gusta. Se ve muy bien. Se ve que tiene mucha calidad de gráficos. Ah, tenemos un computador. Bueno, vamos a eliminar virus. Dice que lo tenemos que llevar acá. Wow. Para este trabajo tienes que pasar un antivirus. Pulsa 3 o el botón de cable y enchufa el monitor, el teclado, el ratón y el cable de alimentación a la parte trasera del PC. Escuchamos 3. Ah, ok. Wow, es muy realista. O sea, tenemos que conectar la tarjeta de video, el teclado, el mouse. Wow. Introducir la unidad USB. Ahora tienes que introducir tu unidad USB en la parte trasera del PC para poder instalar el antivirus. Pulsa 1 o el botón instalar para ir al inventario y seleccionar la unidad USB. Se conecta en la ranura USB de la parte trasera. Ok, o sea, oh, miren, tenemos una USB. Oh, miren, tenemos todo lo de la placa. Ahora pulsa P o el botón encendido para poner en marcha el PC. Haz clic en el monitor para usar el sistema operativo SO del equipo. Ok. Pichamos la P. Ah, miren. Tiene el botoncito para encender. Wow. Muy original. Esperamos que inicie el computador. Me imagino que hay que despichar la pantalla. Te damos la bienvenida a So Omega, tu sistema operativo favorito. Haz clic en añadir o eliminar programas para instalar el antivirus y no te olvides de reiniciar el PC después de instalarlo. Antivirus, wow. Ok, se ve muy interesante el juego. Wow, y nosotros tenemos nuestro propio PC. Wow, muy original el juego. Reiniciar ahora, sí, eso lo decía. Tenemos menos 15 de dinero. Tenemos dinero. Ok, nivel 1. Wow. Me imagino que hay que abrir el antivirus. Sí, obvio. Wow, pero ¿qué? ¿Tenía qué? ¿Cuántos virus? Se limpia, listo. Has eliminado todos los virus y el PC está listo para devolvérselo al cliente. Recoge el PC con el botón derecho del ratón y colócalo en la zona de entregas. Ok. Me imagino que ya se apaga, ¿no? Hay que apagar el computador. Quitar la USB para... Bueno, y dejamos acá. Y ahora, genial, ahora solo tienes que comprar tu y pulsar recoger. Ok. O sea, ellos vienen.
Bueno, entonces ya nos pagaron el dinero. Wow. Aceptamos. Wow, nos dan una factura. Has completado tu primer trabajo. Bien hecho. Vuelve mañana para ver si tienes más trabajos. Continuar. Eres tú, Nathan. Ah, tenemos un tío. Ay, la gasolina. Bueno, entonces apagamos el computador. Wow, y hasta tiene efectico de sonido. Bueno, dice que vengamos mañana. Finalizar el día. Aquí puedes finalizar la jornada y avanzar para mañana. Ahora mismo no tienes trabajos activos, pero normalmente vale la pena comprobar si has encargado alguna pieza que necesites para mañana antes de volver a casa. Terminar el día. El mismo calendario. Ay, miren este detalle. Hay que pagar factura de servicios y pagar el alquiler. Wow. Y en donde miro, ay, hoy tampoco tenemos trabajos, ¿o sí? Tenemos nuestro computador. ¿Será que más adelante se puede modificar nuestro computador? Ok, búsqueda de virus. Hola, solo quería darte las gracias por arreglar mi PC. Nos mandan correos de gracias, ok. Limpiar el virus. Los PCs de los clientes tardan un día en llegar, así que finaliza el día actual yendo a la puerta del taller. Ok. Más espacio en mi momento. Instalar Mortoni Z Story. Entra a la tienda desde tu PC para comprar los componentes que necesitas y te los traerán a la vez que el PC del cliente. Ah, ok, hay que instalarle un Mortoni. Entonces, mírenlos acá. ¿Y dónde lo pago? Ah, en el carrito. Usa las opciones de entrega para decidir cuándo es el mejor para recibir los componentes. A menudo es pagar por una entrega más rápida que esperar días para recibir las cosas. Ah, ok, miren, el mismo día, el día siguiente y de 3 a 5 días hábiles. Para mañana, porque se necesita para mañana. Ok, apagamos el compu. Ajá, oh, se pueden apagar las luces. Ah, me imagino que para ahorrar energía. Ya está aquí el PC del cliente. Recoge con el botón derecho del ratón y llévalo a tu mesa de trabajo para repararlo. Okay. Han llegado tus piezas nuevas. Haz clic en las cajas para ponerlas en el inventario. Ok. Puedo prender la luz desde acá. Oh, sí se puede. Oh, las piezas. Manifiesto. Dame un manifiesto. La mejora primero. Retiramos la pieza. ¡Wow! ¡Oh, qué realismo! Toca quitar los tornillos. ¿Y dónde está el disco duro? Me imagino que acá atrás, ¿no? Ah, sí, mírenlo acá. Tiene hasta cables, no se puede retirar sin antes quitarle los cables. A instalar almacenamiento, el de 500. Ok, wow, me gusta. ¿Y cómo cableo? Ah, cable. Acá. Es una la placa base y la otra la fuente de poder. Entonces les ponemos las otras partes. Nosotros podemos montarnos nuestro propio PC, es mi duda. Montamos tornillos. Wow, es muy real este simulador. Hay que conectar la fuente de poder a la corriente, los periféricos a la motherboard y la tarjeta de video con la pantalla. Es muy real este juego, se los recomiendo.
Díganme si quieren que siga subiendo más videos, más gameplays. No se han comprado ¿qué tengo que hacer ahí? ¿Qué es SEO? Ah, el SEO del sistema operativo. Me imagino que aquí se la USB como en el anterior. ¿Sí? ¿Será? Pero de verdad sí hacen falta las otras mesas. Mientras esto está instalando, aquí podríamos ir haciendo el otro. Ok. Se instala el sistema operativo Omega, wow. Entonces ya esto queda listo, ¿no? Colocar unas mecánicas. Oh, muy... Uy, Dios mío, pero ¿hace cuánto no limpias el PC, por favor? Pulsa el botón instalar y coge el aire comprimido de tus herramientas, luego haz clic en los componentes del PC para quitar el polvo, hasta eliminar todo. ¿Quién tiene el PC así? Ustedes nunca olviden de limpiar su PC y hacerle mantenimiento. O sea, wow. Oh. Hasta la caja está llena de polvo. Pero muy real el juego. Me imagino que si hay que eliminar el virus, hay que instalarla. ¿Se ve? Instalamos el cable. Pero son tarjetas de video básicas. O sea, esto es una... ¿Qué? Una... No sé, yo digo que una 750. Digo, una 750 Ti por ahí. Oh, efectivamente, una GeForce 750 Ti. Y muy original, o sea, los nombres igualitos. He probado otros juegos de armar computadores y no, o sea, no ponen Intel, sino Intol o así. Muy real este juego, te los recomiendo. Si quieren que hagamos un video tutorial de cómo instalarlo, apoyen mucho este video y denle like y escriban en los comentarios si sí o no. ¿Qué gente tiene 457 virus? Wow. Listo el mundo. Wow. Y el disipador se mueve y todo. Prendemos nuestro PC y que nos paguen. Wow, por cambiar un disco duro, $330, vamos a ser millonarios. Tarjeta. Ok, instalación. Una 970 gamer. Bueno, me imagino que ves. Oye, 91050. Ah, o sea, cada vez que avancemos nos van desbloqueando piezas. Tarjeta, era una 9. Oh, 50. Una 970 gamer. Ver carrito y mañana. Bueno, apagamos nuestro PC y luces y otro día más. Si les está gustando el video, apóyenlo con muchos likes para saber si les está gustando y subir más videos de PC Building. La luz. Son computadores como los de gama baja. Ni tan gamers.
Oh, y sale que está rota. Ay, la podemos vender. Wow, ganamos dinero extra vendiendo las piezas rotas de nuestros clientes. Los cables. Aunque sí es un poco lioso estar cable por cable. Que hubiera una opción. Wow. Vamos a ver. Sí, prende. Ok, muy buen simulador. Eso sí, me imagino que pasaría en una tienda de tecnología. Pues 525, wow. Que se caliente y avería. Aceptamos. Ah, nos dan. O sea, hay que comprar memoria RAM. Oh, ya tenemos un i7, 6700. Wow. Oh, también hay Ryzen. Entonces vamos a comprar la memoria RAM para el señor. Compré. Wow, hay harta variedad y marcas reales. Ok, comprémosle esta 2600. Wow. Mejor. Y tienen cada uno su papelito marcado, como que mejora y eso. Ok. Uy, se hace falta la luz. Y me gusta este efecto de que, digamos, tiene la cortina abierta y acá se ve la cortina abierta. Uy, es como si cambia la memoria RAM. Ah, mira, wow. Tenía una de 2 gigas, wow, pero que quiere que corra con 2 gigas. Me imagino que para memoria. Wow. Eso sería un salto, o sea, de 2 gigas a 16. Wow. Wow, wow, wow. Vamos a conectar los cables. Oh, sería muy cool que se pudiera comprar como una mejora, que los cables se instalaran solos y así. ¿Listo? Oh.
cómo no se va a sobrecalentar con todo este polvo. Pero bueno, pues se ve muy real porque a veces se dañan hasta los procesadores y pues hay que mandarlo a arreglar. Aunque hay gente que arma sus computadores y los arregla en casa. Ay, se me fue la mano, se me fue la mano. Ah, la pasta térmica, obvio. Pasta térmica. Ah, Mortoni termal. Aunque sería más chévere si el computador, si se pudiera tener, digamos, como un Windows, Linux o Mac, sería más original. Cada que hago cada vez que como que hago un trabajo, me dan piezas nuevas. Era este, ¿no? Creo que ya espera. La luz, no olviden apagar la luz. O sea, el tiempo es... Análisis mejora primero. Ah, está hacia allá. No tenemos más mesas. Si son necesarias las mesas. Nivel... ¿Qué nivel se desbloquea? Nivel 3. Ya en el otro nivel ya tenemos que comprar eso. Porque hubiéramos ya podido hacer otro. Ok. Wow. Oh, ok. También me parece muy real que haya que aplicarle la pasta térmica. Wow, wow, wow. De verdad, me sorprendió este juego. Se los recomiendo y no olviden suscribirse y darle like para no perderse ninguno de los próximos videos de PC Building. Entonces ya esto ya queda. Sí. Mejora. Hay que mejorarlo, señor. 6 GB de RAM. Wow. Ahora todo el mundo quiere 16 de RAM. Bueno. Para correr todos los juegos de este 2020. Y mira, en el canal tenemos cuáles son los mejores juegos de este 2020 en tu celular. Muy pronto estaremos subiendo cuáles son los mejores juegos del 2020 para tu PC. Wow. O sea, muy bueno un computador que con toda esa cantidad de polvo siga sirviendo. O sea, no se le daña ningún ventilador ni nada. Wow. Cables. Y que prenda. Vamos poniéndole las piezas. Listo, la zona de entrega. Ay, vamos a pedir la memoria RAM. Memoria RAM. ¿De cuánto era? Era como una de 8 GB, pero no me acuerdo si 2600 o 1400.
Compremos los dos. Aunque también es muy malo solo poner solo un slot. Siempre pongan 2 slots. Ya le estaba dando prender, no había conectado los cables. En la BIOS nos puede mostrar que es eliminar virus. Aunque ahora todos los PCs tienen virus. Oh, se pueden minimizar las cosas. Oh, muy real, muy real. Wow, hasta en la BIOS se puede iniciar la BIOS. Wow, me sorprende cada vez más este juego. Y bueno amigos, esto fue todo por el video de hoy. Suscríbanse, denle like para no perderse ninguno de nuestros videos. Gracias por vernos. Adiós.